Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫей Патшалӑх Думинче Чӑваш Республикин кунӗсем иртеҫҫӗ. Унта паян пӗчӗк тата пысӑк бизнеса аталантарасси пирки ҫавра сӗтел хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисенче Чӑваш Енре 350 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вилӗмсӗр полк акци 8000 ытла ҫынна хӗрлӗ тӳрме пухнӑ. Ачасенчен кулнӑ Комсомольскинчи вӗрентекене тӗрмене лартмасӑр айӑпланӑ. Раҫҫей Патшалӑх Думинче Чӑваш Ен кунӗсем пуҫланчӗҫ. Унта пирӗн республикӑри министрсем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, предприятисемпе организацисен ертӳҫисем хутшӑнаҫҫӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура экономика, инноваци аталанӑвӗ тата предпринимательство пирки сӑмах пычӗ. Ыран унта республика Пуҫлӑхӗ ҫитме те палӑртнӑ. Чӑваш Республикин кунӗсем ҫулсеренех Патшалӑх Думинче иртеҫҫӗ. Унта вырӑнти тавар туса илекенсене пулӑшасси, тупӑшӑва сыхласси тата эрех суту-илӗвне тивӗҫлӗ шайра йӗркелесси ҫинчен ҫавра сӗтелте калаҫма палӑртнӑ. Кӗҫӗн тата вӑтам бизнеса аталантарас ыйтусене пӑхса тухӗҫ. Ҫавӑн пекех унта чӑваш халӑх культурипе, историйӗпе паллаштарнӑ курав уҫӑлчӗ. Килекенсем Чӑваш Ен ӳнерҫин Геннадий Фомиряковӑн ӗҫӗсемпе паллашма пултарӗҫ. Ыран вара Патшалӑх Думинче Чӑваш Ен ҫинчен презентаци иртӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тухса калаҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан канашлура ҫу уйӑхӗнчи уявсем тивӗҫлӗ шайра иртнине палӑртрӗҫ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех, эрех-сӑра ӗҫсе алхасакансем сахал пулнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне республикӑри районсемпе ялсенче тӗрлӗ мероприяти иртнӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалласа палӑксем уҫнӑ, ветерансене медальсемпе чысланӑ. Хӗрлӗ тӳремре ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче парад пӑхма 80 пин яхӑн ҫын пухӑннӑ. Ҫӗнтерӳ сирени, Ҫӗнтерӳ вӑрманӗ, Симӗс хум Раҫҫей акцисене республикӑра пурӑнакансем кӑмӑллӑ йышӑннӑ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне халалланӑ пуҫарусемпе конкурссене хутшӑннисен йышӗ пӗтӗмӗшле 350 пинрен те иртнӗ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, чи кирли – ҫамрӑксем Ҫӗнтерӳ кунӗн пӗлтерӗшне ӑнланни, ҫак уява сума суни, тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелекенсене чун-чӗререн тав туни. Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери саккӑрмӗш кинофестивале кӑҫал та ҫӳллӗ шайра ирттерме палӑртнӑ. Республикӑри культура министрӗ Вадим Ефимов каланӑ тӑрӑх, жюри пайташӗсен 11 ӗҫе хакламалла. Вак халӑхсен конкурс программине 13 кинофильм кӗртнӗ. Республикӑра пурӑнакансем тата хӑнасем пурӗ 43 фильм курма пултараҫҫӗ. Вӗсенчен улттӑшӗ документаллӑ ӗҫ. Хулари кинотеатрсенче йӑлтах ҫак ҫӗнӗ ӗҫсене тӳлевсӗр курма май пулӗ. Кинофестивале 40 ытла режиссер, продюсер, артист килме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Республикӑри кашни районта хулара ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне сумлӑн паллӑ турӗҫ. Тӗп хулара, уйрӑмах Хӗрлӗ тӳремри Ҫӗнтерӳ парачӗпе Вилӗмсӗр полк акци палӑрчӗҫ. Кӑҫал вӑрҫа хутшӑннӑ ветерансен сӑнӳкерчӗкӗсемпе 8000 ытла ҫын утса тухрӗҫ. Ҫӗнтерӗве 70 ҫул. Ҫакӑн пек хаваслӑ та ҫав вӑхӑтрах тунсӑхлӑ куна халӑх ирех пуҫтарӑнать. Ҫӗнтерӳ палӑкӗ патне пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таран чечексемпе килеҫҫӗ. Пӗрремӗшсен йышӗнче ветерансем. Наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем малтанах Ҫӗнтерӳ паркӗнче мӗн пулса иртнине тӳрӗ эфирта кӑтартрӗҫ. Унтан Хӗрлӗ тӳреме куҫрӗҫ. Хаклӑ ентешӗмӗрсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин хаклӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсем! Сире Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе пӗтӗм чунтан саламлатӑп! Ҫӗнтерӳ парадне курма пин-пин ҫын пухӑннӑ. Ҫӑлавҫӑсем, полици ӗҫченӗсем, ҫар офицерӗсем, кадетсемпе курсантсем стройпа утса тухрӗҫ. Унтан вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тӗслӗхсенчен пуҫласа паянхи ҫар техники, ретро-автомобильсем, ОМОН хастарӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут казаксем лашасемпе джигитовка ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Парад вӗҫӗнче авиаци ӗҫченӗсем тӗрлӗ ялавсемпе парашютпа сикрӗҫ. Ветерансен хушшинче паян кӑштах хурлӑх курӑнать. Мӗншӗн тесен вӗсен хӑйсен ҫывӑх ҫыннисене, юлташӗсене кӗтсе илеймен. Юнашар ҫук вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир ҫамрӑк поколенисене яланах вӗсен ячӗсене асра тытма хушса хӑварасшӑн. Тавтапуҫ, тайма пуҫ вӗсене ҫакӑн пек уяв кун. 2012 ҫулта пуҫланӑ «Вилӗмсӗр полк» акци ҫулталӑкран чӑваш ҫӗрӗ ҫине те ҫитнӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсен ҫырӑвӗ халӗ те малалла тӑсӑлать. Вӑрҫа хутшӑннӑ хурӑнташсен сӑнӳкерчӗксене алла илсе 8000 ытла ҫын стройпа утса тухрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта, Хӗрлӗ Чутай, Канаш, Вӑрнар, Улатӑр районӗсенче уяври лару-тӑрупа наци телевиденийӗн эфирӗнче тепӗр хутчен паллаштарчӗҫ. Кам ӑна пӑхса ӗлкӗреймен, ҫу уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче ирхине тӑхӑр сехетре тепӗр хутчен курма пултараҫҫӗ. Пулас ӑрусен ирӗклӗхӗшӗн кӗрешнӗ, пуҫӗсене хунӑ, тылра ӗҫленӗ ветерансене хисеплесе Раҫҫейре ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче уяв кунӗ иртет. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ытти хулапа регионти пекех анлӑ мероприятисем иртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ирхине 9 сехет тӗлне лапамра ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем, шкул ачисемпе студентсем, ӗҫ коллективӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ уява пурӗ 10 000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ҫапӑҫу хирӗнче таврӑнман салтаксене асӑнса «Вилӗмсӗр полк» акци спутник хулара та иртрӗ. 1200 ҫын фронтра ҫапӑҫнӑ, тылра ӗҫленӗ ҫынсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса тӑванӗсем хула урамӗсем тӑрӑх утрӗҫ. Сӑмах май, «Вилӗмсӗр полк» акцие Раҫҫейри вун-вун хула йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех ӑна Израильте, Беларуҫра, Казахстанра та ирттернӗ. Пухӑннисем Мухтав аллейинче вырнаҫнӑ ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Ҫӗнтерӳ лапамӗнче парад хыҫҫӑн уяв малалла тӑсӑлчӗ. Унта республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова, хула пуҫлӑхӗ Олег Матвеев, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тата ытти сумлӑ ҫынсем ветерансене саламларӗҫ. Вӗсене сывлӑх, телей, вӑрӑм ӗмӗр сунчӗҫ. Малалла уяв концертпа тӑсӑлчӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче юрӑ-ташӑ янрарӗ. Каҫхине вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем салют курса савӑнма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Ҫӗнтерӗве чысласа нумай ҫӗрте палӑксем уҫӑлаҫҫӗ. Тутарстан тата Чулхула облаҫӗнчи ҫӗрсем ҫӗнӗ палӑксемпе пуянланчӗҫ. Вӗсене ӑсталаканӗ чӑваш скульпторӗ Владимир Нагорнов. Анне хӳтӗлевҫӗ палӑкӗ, Иван Яковлевич Яковлева, Константин Иванова, Таланцев пиччӗшӗсене халалланӑ палӑксем. Владимир Нагорновӑн ӗҫӗсен йышӗ пысӑк. Халӗ Тутарстанри Ҫӗпрелте Паттӑрсен аллейи ҫӗнтерӳҫӗсене халалланӑ стелӑпа пуянланчӗ. Ҫак ӗҫре Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов пулӑшнӑ. И паянхи обелиск, как эпир тӑрапӑр самый главный аслӑ обелиск пансе, вӑл калать тепӗр хут, то, что пирӗн хастар халӑха, то, что вӗсене тав сӑмахне калатпӑр эпир, хамӑр ветерансене. Хӑшӗсем юлнӑ, ҫав вӑрҫӑ хирӗсенче юлнӑ. Хӑшӗсем паянхи кун пирӗн ҫумра, хӑшӗсем таврӑннӑ, но так вӗсем пирӗн ҫумра ҫук паян. Пурне тав сӑмахне калатпӑр. И Владимир Филатов архитекторпа пӗрле тӑрӑшса Владимир Нагорнов Воротынец поселокӗнче салтак кӳлепине ӑсталанӑ. Унӑн аллинче хӗҫ-пӑшал, паянхи ӑрӑва сыхлакан паллӑ. Ҫакӑн пекех иккӗмӗш палӑк пур-и ҫук-и пӗлместӗп, но эп хам шыраса тупрӑм ӑна. Администраци ӑнланать, что вӑл эпир тӗрӗс ҫулпа пыратпӑр. Вот ҫакӑн пек япаласем пӗр япала кӑна мар, а вот комплексно ӗҫлетпӗр. Ку Нагорновӑн, паллах, юлашки ӗҫӗ мар. Вӑл малашне те пире хӑйӗн пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе савӑнтарасшӑн. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн пуҫ хунӑ салтаксен паттӑрлӑхӗ хула тата ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансемшӗн нихӑҫан та асран тухмӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене халалласа паттӑрсене ӗмӗрлӗх мухтав палӑк уҫнӑ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑнти тӳре-шара, ял халӑхӗ, тыл ӗҫченӗсемпе ветерансем, вӑрҫӑ ачисем хутшӑннӑ. Унтан Михаил Игнатьев ҫӗр улмине Мухтав агрофирмӑна ҫитсе курчӗ. Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Михаил Афанасьев палӑка пурте кар тӑрса хӑпартнине палӑртрӗ. Ку шухӑш Асанкассинчи Клим Салаевӑн ҫуралнӑ-мӗн. Палӑк умӗнче вӑрҫа хутшӑннӑ паттӑрсен ячӗсене ҫырса хунӑ. Пирӗн ялтан вӑрҫа 400 ытла ҫын тухса кайнӑ. Паянхи куна кунта 407 ҫын тӑрать. 222-шӗ вилсе юлнӑ. 185-шӗ таврӑннӑ. Проекта вара Каҫал тӑрӑхӗнчен тухнӑ ҫын Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ архитекторӗ Сергей Лукианов хатӗрленӗ. Михаил Игнатьев ку палӑка уҫни паллӑ пулӑм пулнине палӑртрӗ. Чӑнахах та паянхи кун питӗ паллӑ кун. Чӑваш ниме меслечӗпе Комсомольски районӗнче пурӑнакансем, пирӗн патшалӑх органӗнче ӗҫлекенсем, сирӗн тӑрӑхри депутатсем хӑйсен шухӑшӗсене паянхи кунра эпир куратпӑр, ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Ку питӗ вӑйлӑ, сумлӑ, паллӑ пулӑм. Палӑк проекчӗн авторӗ Сергей Лукианов ӑна ку ӗҫре Расул Гамзатовӑн «Тӑрнасем» юрӑ хавхалантарнине пӗлтерчӗ. Ҫак ӗҫшӗн ӑна республика Пуҫлӑхӗ Тав хучӗпе тата сехетпе чысларӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑру хыҫҫӑн Михаил Игнатьев вырӑнта пурӑнакансемпе калаҫрӗ, вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусем ҫине хуравларӗ. Унтан ҫӗрулмине Мухтав агрофирмӑна ҫитсе килчӗ, унти ӗҫпе паллашрӗ. Халӗ хуҫалӑхсенче хӗрсе ӗҫлемелли чи хӗрӳ тапхӑр. Нумайӑшӗ ҫӗрулми лартать. Кам часрах лартса акса хӑварать, вӗсен кӑҫал. Тухӑҫӗ те ытларах пулать. Мӗншӗн тесессӗн кашни кун паянхи куна уяр, кӑштах сивӗрех пулсассӑн та ҫавна майӑн питӗ нумай нӳрӗк паянхи куна кашни гектартан тухса каять. Ҫавӑн пултӑр тесессӗн вӗсен паянхи куна нӳрӗк сыхласси япалапе ӗҫлесе пырса, энергосберегающий технологисемпе уса курса, ҫакӑн пек вӑйлӑ, мӑнаҫлӑ тракторсемпе усӑ курса вӑхӑтра пӗтермелле ҫак ҫурхи ӗҫсене. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫурхи ӗҫсем епле пынипе паллаштарчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, паянхи куна уйсенче 129 пин гектара яхӑн тырӑ тата пӑрҫӑ культурисене акса хӑварнӑ. Ку вӑл палӑртнинчен 65%. Елчӗкпе Шӑмӑршӑ районӗсенче ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Ҫӗрулмипе ытти культурӑсене лартас ӗҫ малаллах пырать. Кӗҫех ҫулла ҫитӗ. Ачасем каникула кайӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Республикинче бюджетран канупа сывлӑх ача-пӑча лагерӗсене 577 миллион тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Ку пӗлтӗрхинчен 15% ытларах. Канӑвӑн тӗрлӗ енӗпе 96 пин ачана явӑҫтарма палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑра кӑҫал хула ҫывӑхӗнчи 20 сывлӑхпа кану организацине хута ярӗҫ. Ҫавӑн пекех пилӗк санаторипе курорт, сывлӑх ача-пӑча организацийӗ, кӑнтӑрла канмалли 395 лагерӗ, 13 канупа ӗҫ лагерӗ ӗҫлӗҫ. Санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ лайӑх пултӑр тесе ача-пӑча сывлӑх учрежденийӗсене ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен хатӗрлесе ҫитермелле. Комсомольски районӗнчи пӗрремӗш шкул вӗрентекенне судпа айӑпланӑ. Ӑна вӗренекенсенчен ытлашши ҫирӗп ыйтнӑшӑн, педагогика нормисене пӑхӑнмасӑр ӗҫленӗшӗн явап тыттарӗҫ. Елчӗк район сучӗн приговорӗпе Комсомольскири пӗрремӗш шкулӑн пуҫламӑш классене вӗрентекенне, 28-ти учительницӑна Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 117-мӗш тата 106-мӗш статйисемпе килӗшӳллӗн ачасене ӳт-пӳ тата психика тӗлӗшӗнчен сиен кӳнӗшӗн судпа айӑпланӑ. Ӑна условнӑй майпа 3 ҫул ирӗксӗр хӑварма, 50 пин тенкӗлӗх штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех вӑл 2 ҫул педагогра ӗҫлеймӗ. Патӑрьелӗнчи районсен хушшинчи следстви уйрӑмӗ ҫакна тӗпчесе палӑртнӑ. 2013 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа 2014 ҫулхи ҫу уйӑхӗччен вӑл ҫӳлерех асӑннӑ шкулта уроксем вӑхӑтӗнче ачасене ӳт-пӳ тата психика тӗлӗшӗнчен сиен кӳнӗ. Сиен кӳнисем пӗр класрах вӗреннӗ. Тӗслӗхрен, учитель пӗр ачан ҫӑварне пӗтӗм класс умӗнче скотчпа ҫыпӑҫтарнӑ, икӗ хӗрачана ҫӳҫӗнчен туртнӑ, пилӗк ачан ҫамки ҫине хӗрлӗ ручкӑпа икӗ паллӑ ӳкернӗ. Вӗсем киле панӑ ӗҫе пурнӑҫламан-мӗн. Пӗррехинче тата ачасем иккӗмӗш класра вӗреннӗ чухне вӗсене урок тӑршшӗпех ура ҫинче тӑратса ҫыртарнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл 2013-мӗш ҫулхи раштавран пуҫласа 2004-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен киле панӑ ӗҫсене пурнӑҫламаншӑн ҫичӗ вӗренекене алӑпа, линейкӑпа ҫапнӑ, пӗрне вара пиҫиххипе виҫӗ хут ҫатлаттарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе пуҫласанах ачасене хӳтӗлес тӗллевпе вӗрентекене вӑхӑтлӑха ӗҫрен хӑтарнӑ. Следстви пынӑ вӑхӑтра республикӑн вӗренӳ управленийӗн органӗсемпе Комсомольски район администрацине ҫак преступление тума ирӗк панӑ лару-тӑрӑва сӳтсе явнӑ. Ҫапла вара кӑра педагогшӑн шкул директорне ӗҫрен кӑларса янӑ, унӑн пуҫламӑш классемпе ӗҫлекен ҫумне выговор парса явап тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑн Европӑри чемпионатне малаллах хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑртусене икҫӗре яхӑн тӳре хутшӑнать, стадиона юсас ӗҫ малалла тӑсӑлать. Спорт ӑмӑртӑвӗсен тӗнче стандарчӗсене пӑхӑнмалла. Унӑн лару-тӑрӑвӗпе паллашма ют ҫӗршыв хӑнисем те килсе ҫитнӗ. Вӑхӑт нумаях юлмарӗ. Тепӗр уйӑхран ҫак стадиона пӗтӗм Европа сӑнӗ. Шупашкар пӗрремӗш хут ҫӑмӑл атлетикӑн Европӑри чемпионатне ирттерӗ. Тӗп хуламӑрта ылтӑн медальсемшӗн 12 ҫӗршыв кӗрешӗ. Олимпийский стадионта вара юсав ӗҫӗсем малаллах пыраҫҫӗ. Кунта ӗҫлемелли пур-ха. Кивӗ ларкӑчсене ҫӗннисемпе ылмаштарӗҫ, чупу ҫулӗсене те витӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗччен стадион тулашне те тӗппипех юсӗҫ. Подрядчиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме палӑртнӑ. Спорт аренине сӑнама ют ҫӗршыв телекуравӗсен ушкӑнӗсем те килнӗ. Чемпионат епле пынине Европӑн кашни ҫынниех сӑнама пултарӗ. Ҫавӑн пекех республикӑна нимӗҫсен телекуравӗн пысӑк бригади ҫитнӗ. Ҫакӑ вара пирӗншӗн питӗ пысӑк яваплӑх. Европа Чӑваш Республикин хулине те, ҫыннисене те хӑйсен телекуравӗпе сӑнласа кӑтартӗ-ҫке. Кӑҫал пирӗн спортсменсем ҫӗнтерме палӑртнӑ. Европа чемпионатӗнче мала тухнисем ҫӑмӑл атлетикӑн тӗнче ӑмӑртӑвне хутшӑнӗҫ. Халӗ республикӑра наци командин ӑмӑртуҫисене палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоколев, Расиль Мухаметов. Шупашкарти Лакрей вӑрманӗнче те уяв иртрӗ. Ӑна Ростелеком пӗрлешӳ йӗркелерӗ. Ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ун пирки пирӗн тепӗр сюжетра курма пултаратӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Интернетпа, телефонпа, интерактивлӑ телевиденипе Ростелеком компани тивӗҫтерекен ҫӑмӑллӑхсемпе Чӑваш Енре чылай ҫын усӑ курать. Ростелеком ӗҫченӗсем пухӑннисене интерактивлӑ телевиденипе паллаштарчӗҫ. Ҫавӑн пекех юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе кӑсӑкланакансем малашне караоке юрлама пултарнине пӗлтерчӗҫ. Вырӑс тата ют ҫӗршыв юррисене шӑрантарма май пур халӗ Ростелеком ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен. Ростелеком республикӑра ҫине-ҫинех тӗрлӗ мероприяти йӗркелет. Ҫӗнтерӳ кунне вӗсем тӗплӗ хатӗрленӗ. Парусовсен ҫемйи пӗчӗк Арина хӗрӗпе пӗрле «Катюша» юррине шӑрантарчӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ пирӗншӗн, пирӗн ватӑ кукаҫисене, асаттесене саламламалли кун. Сӑвӑ каласа, юрӑ юрласа саламлас терӗмӗр. Асаттесем, асаннесем, кукаҫисем, кукамайсем ҫӗнтернине манса каяс ҫук. Веҫех астуса пурӑнас пулать. Расцветат яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходи на берег, Катюша, на высокий, на берег, на крутой. Ҫак савӑнӑҫлӑ уяв республикӑра тата ун тулашӗнче пурӑнакан чылай ҫын асӗнче юлӗ. Пухӑннисем юрӑ-ташӑпа киленчӗҫ, хаваслӑ вӑйӑсене хутшӑнчӗҫ, чуччупа ярӑнчӗҫ, караоке юрласа хӑйсен пултарулӑхне тӗрӗслерӗҫ. Лотерея хутшӑнакансем тӗрлӗ парнесем илме тивӗҫрӗҫ. Тӗп парне вара планшет пулчӗ. Я вернусь победителем.